Jatuah, Pak, ni, mulai habis pindah ka tangah. Apa? Apa sawah mau jadi kosong juga, ya? Indak buliah juo lah. Ah, bawanyo pagi samo. Mungkin, ha? Mungkin dari bantu masih sampai tu masih ada bawanyo. Kamari tu bantu, iya. Tak makan banyak lai lah. Hei, hei, hei. Tak bunyi masih lai lah. Kaluanyo nampak. Banyak apo lah, lompe lah, apo lah, Sorot jauah apo urang tu? Cari, cari, bola, bola sini lah. Bola ka dalam lah. Tu, pasal ni Pak Wali tak? Iya. Banyak makan, banyak makan. Kau yang banyak makan. Sakali dek, eh. Dapek Jumaik, dapek Jumaik tu manyalo sagalo. Lah diulang-ulangnyo, indak lah somaknyo. Marah pun, minta lah tu. Gombrong di rumah, di rumah. Hah? Dah, wah. Pak, ada mau masuk dulu, sarah. Kacil, masih ni juga. Nampak lain, saya rantai ni. Tali ambiak, Den, tali tu. Nah, itu cilok tu. Jadi dah biawak ke dia. Sambungnyo ka manunjuk dia, tak kerasi tu. Jadi sudah, kita ada. Tak pembukaan aja. Aku dari Lintau, ah. Jadi, bapuan kayu tu. Iyo, kalau bapuan kan aja, nah. Lagi kini, lagi ni. Iyo. Kau tutup ni, ah. Kalau luyuk ni mainan. Jangan, eh. Kau ambil tu, ah. Jangan, jangan. Jangan mau, maaf ya, ni. No. No. Ini di dalam payah juga, mana. Tadi tolai kami tu. Lapeh, Ihan, lapeh lah lagi. Asa ka dia ni, Ihan lah. Potong je, potong lagi. Kok ndak jaleh awak macam urang tu? Nah. Lakon dalam, jan kalua. Ini kah? Hah? 34 tadi. 20 tadi jo maracun, ha. Takadian lah, oke, macam dia kan. Iya, coba tu. Kalau nak bagi kabel kan, enggak? Pancang ini sih. Macam buku coklat hijau. Bukan lah, nak kenek pun. Nah, mantan ndak tu lah kosong, Pak. Kalau kosong tu aja kosong. Bagus. Pindahan. Nah, empat lagi saya lah. Iya. Lima. Yang tu kau kepek tukang.